Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Utawi kiku pasal suiji. Wal istinja'u utawi istinja. Wal istinja'u utawi istinja. Iku wajibun hukume wajib. Iku wajibun hukume wajib minal bauli saking kotoran uyuh walau itilan kotoran tai. Kotoran manusia. Istinja itu adalah membersihkan kotoran yang ada di dalam yang menempel pada tubuh manusia. Nah, lebih khusus kepada dubur dan kubul dan dubur. Pada area kemaluan dan area dubur. Nah, karena dua barang yang keluar dari situ adalah barang najis, maka wajib hukumnya untuk dibersihkan. Nah, membersihkannya dari kotoran itu disebut sebagai istinja yang hukumnya adalah wajib. Nah, saiki piye tata carane? Wal afdalu utawi kang luwih utamane. Yang paling utama di dalam beristinja iku an yastanjia. Iku an yastanjia yen to istinja sapa wong. Iku an yastanjia yen to istinja sapa wong bil ahjari kelawan nganggo pira-pira watu. Bil ahjari kelawan nganggo pira-pira watu. Pancen yang paling utama itu istinjanya dengan menggunakan batu. Karena dengan batu atau benda padat itu bisa menghilangkan zatiyah atau ainiyah najis. Nah, menghilangkan najis yang nampak secara langsung, secara bersih. Nah, tetapi tidak cukup dengan batu saja. Untuk benar-benar bisa maksimal bersihnya, sumayut bi'uha bilma'i. Sumayut bi'uha nuli keri-keri ngetut bureaken atau ngenutaken. Nuli keri-keri ngenutaken sapa wong ing ahjar. Semayut bi'uha nuli keri-keri ngenutaken sapa wong ing ahjar bilma'i kelawan nganggo banyu. Lalu kemudian diikutkan dengan air baru bisa bersih total. Waya juzulan wenang boleh juga. Waya juzulan wenang apa an yaktasira. Waya juzulan wenang apa an yaktasira yen to mangkas yen to ngringkes sapa wong almai ing atase nganggo banyu. Boleh juga kalau misalnya hanya tersedia air, bagaimana? Ya air tok ndak apa-apa. Meringkas atau memangkas tidak menggunakan batu tapi cukup menggunakan air itu boleh. Aw ala salasati ahjarin. Aw ala salasati ahjarin utawa ing atase telu pira-pira watu. Atau menggunakan 3 batu. 3 batu ini tidak menjadi patokan, tidak menjadi batas, melainkan kesunatannya memang ganjil. Nah, memang ganjil itu yang disunahkan selama benar-benar yungki bihinna al mahalla. Yungki kang bisa bersihaken apa salah satu ahjar, yungki utawa apa digawe lazim juga bisa yangki kang bersih. Yangki kang dadi bersih bihinna kelawan salah satu ahjar apa al mahallu panggonan najis. Panggonane najis. Yang mana dengan menggunakan batu itu tempat keluar kotornya najis, tempat keluar kotoran itu bisa bersih sebab 3 batu itu. Kalau memang memerlukan 3 lebih, ya 3 lebih, 5 batu, 7 batu, 9 batu. Nah, monggo. Fa iza arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa wong. Fa iza arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa wong al iktisara ing ringkes. Al iktisara ing ringkes
ala ahadihima ing atase salah sijine ma aw hajar. Ala ahadihima ing atase salah sijine ma aw hajar, fal ma'u mongko utawi banyu iku afdalu luwih utama. Fal ma'u mongko utawi banyu iku afdalu luwih utama. Neng nalikane sampeyan kepengin meringkas hanya menganggap cukup dengan menggunakan salah satu dari air atau batu, maka air itu lebih utama, lebih afdol, lebih utama. Karena kenapa? Karena bisa yuzilu najasah, bisa yuzilu ainan najasah wa atharoha, bisa menghilangkan zatiyahnya najis dan juga asar atau labete najis utawa dampak atau sisa-sisa najis. Nah, lebih bersih menggunakan air. Waya jutanibu lan ngedohi sapa wong. Waya jutanibu lan ngedohi sapa wong istiqbalal kiblati ing nuprih madhep kiblat. Istiqbalal kiblati ing nuprih madhep kiblat. Wastidbaroha lan nuprih bureni kiblat. Wastidbaroha lan nuprih bureni kiblat fi sahra'i ing dalem sahra, ing dalem padang pasir. Nah, begitu juga secara wajib bagi orang yang qadul hajat, orang sing sedang menunaikan hajat atau BAB atau buang air kecil. Nah, maka dia itu diwajibkan untuk tidak menghadap kiblat, atau membelakangi kiblat. Nah, tapi ini berlaku untuk fi sahra atau di padang pasir, dalam arti tidak ada hail, tidak ada satir, tidak ada penghalangnya. Sampeyan kebelet, bener-bener kebelet untuk buang air besar, ternyata di sana itu tidak ada WC-nya, dan mengharuskan sampeyan buang air besar di pegunungan atau di gurun pasir. Nah, yang tidak ada hail, tidak ada siapapun di situ misalnya, maka hindari untuk menghadap kiblat atau membelakanginya. Ini mengecualikan pada yang ada satirnya atau memang sudah ada tempat khusus, yaitu WC itu. Maka sekalipun menghadap kiblat atau membelakangi kiblat itu tidak masalah, cuma secara adab agar posisi WC itu tetap tidak menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Wa yajtanibu lan ngedohi sapa wong albaula ing nguyuh. Wa yajtanibu lan ngedohi sapa wong albaula ing nguyuh fil ma'i ing dalam banyu arraqidi kang anteng. Fil ma'i ing dalam banyu arraqidi kang anteng. Maksudnya tidak mengalir. Wa tahta syajarati lan nguyuh ing dalam ngisore wit al-musmirati kang berbuah. Al-musmirati kang berbuah. Atau buang air kecil atau buang air besar di bawah pohon yang berbuah. Afitori kelan ing dalam dalan, ono ning tengah dalan sampean nguyuh iku berarti ndak duwe adab. Wazilin ing dalam naungan, wastaqbilan ing dalam bolongan, atau di dalam tempat yang digunakan untuk bernaung atau di lubang. Lubang itu lubang yang memang dikhawatirkan itu lubang bisa jadi lubangnya itu adalah tempat tinggalnya hewan, sampean kencingi. Nah, itu haram hukumnya. Wala yatakallamu lan ora berbicara, ora guneman sapa wong. Wala yatakallamu lan ora guneman sapa wong alal bauli ing atase nguyuh walau itilan ngising. Nguyuh ngising atau ketika buang air kecil dan buang air besar, jangan berbicara. Secara adab, ini adab ya. Wala yastaqbilu lan ora nuprih madhep sapa wong,
wala yastaqbilu lan ora nuprih madhep sapa wong asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan, tidak menghadap ke matahari dan bulan, wala yastadbiruhuma lan ora nuprih bureni syams wal qamar. Begitu pula tidak membelakangi keduanya. Nah, ini secara adab. Faslun walladzi yanqudul wudu'a. Sekarang membahas tentang hal-hal yang bisa membatalkan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun walladzi utawi perkara yang kudu kang bisa mbatalake apa allazi alwudu'a ing wudu iku sitatu asya'a ana 6 pira-pira perkarane. Hal-hal yang bisa membatalkan wudu ada 6. Nomor 1 rupane ma barang kharaja kang metu apa ma. Rupane ma barang kharaja kang metu apa ma minas sabilaini saking dalan loro. Tegese kubul wa dubur. Nah, ketika ada sesuatu yang keluar dari jalan depan atau jalan belakang, kubul atau dubur, maka seketika itu membatalkan wudhu. Nah, baik itu yang memang sudah lumrah, yaitu seperti kotoran baul wal haid, atau yang jarang seperti halnya darah. Nah, kubul dan dubur keluar darah maka tetap dihukumi najis dan membatalkan wudhu. Yang tidak membatalkan wudhu hanya satu, yaitu ketika keluar mani. Karena mani menurut mazhab Syafi'i itu hukumnya suci. Namun sekalipun tidak membatalkan wudhu, tidak mengharuskan untuk wudhu lagi, tetapi ketika keluar mani maka mewajibkan mandi wajib. Wan naumu lan turu ala ghairi hayatil mutamakini ing atase sakliyane tingkahe wong kang netep. Wan naumu lan turu ala ghairi hayatil mutamakini ing atase sakliyane tingkahe wong kang netep. Tidur dalam kondisi tidak menetap. Nah, maka membatalkan wudu. Wazawalul aklilan ilange akal. Bisukrin sebab mendem au maradun utawa lara. Hilang akalnya, hilang kesadarannya sebab mendem, sebab meminum atau memabuk ya. Bisukrin sebab mabuk atau sakit. Walam surrajulilan demoke wong lanang. Walam surrajulilan demoke wong lanang almar'ata ing wong wadon. Al ajnabiyata kang ajnabiyah tegese duduk mahram. Min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Menyentuhnya laki-laki kepada perempuan ajnabiyah, perempuan yang bukan mahram, tanpa adanya penghalang, itu membatalkan wudu. Wa masu farjil adami lan demek farjine menungso. Wa masu farjil adami lan demek farjine menungso, baik itu punya laki-laki atau punya perempuan. Bibatinil kafi kelawan nganggo jerone epek-epek dengan menggunakan telapak tangan bagian dalam, maka itu membatalkan wudu. Namun ketika menggunakan telapak tangan bagian luar itu tidak membatalkan wudu. Hanya saja sebagian ulama tetap menganggap batal. Wa masu halaqati duburihi lan demek bolongane dubure wong. Wa masu halaqati duburihi lan demek bolongane dubure wong alal jadidi miturut kol jadid. Menyentuh lubang duburnya seseorang atau dia selaku orang yang berwudu, orang yang sedang bersuci,
orang memiliki toharoh, ketika dia menyentuh lubang itu maka batal menurut qaul jadid. Nah, Imam Syafi'i itu memiliki dua pendapat. Ada kalanya itu adalah qaul jadid, yaitu qaul yang baru, dan ada qaul qadim, yaitu qaul yang lama. Nah, jadi ada dua pendapat dalam mazhab Imam Syafi'i ya. Nah, ada qaul jadid, ada qaul qadim. Nah, menurut qaul jadid itu batal. Tetapi menurut qaul qadim tidak batal. Faslun walladzi yujibul husla wallahu a'lam bishawab.